pag-retire ni mo, pre. Ganda kong mayong lawas. Sakitasan. Happy birthday. Inaot na. Oh. Lahat pa mga katugan na umabot ng Sa birthday lang. Brel, sa may kadua no, happy birthday. Salamat kayo nga nagkauban ta. Episay nga naagan kailamin nimo. Enjoy sa imong 60 nga adlaw sa imong birthday. Mabuhay ka na hanggat gusto mo. Happy birthday, Gabs. Happy 60th birthday. Na. Enjoy sa imong retirement o adlaw natawhan. Mora na Gab, daghang salamat. Gab, happy birthday. Salamat sa imong kayo, sa imong pagtudlo sa ko sa imong panirada sa Green. Ikaw may akong mentor. Kulgab, punta tagan ka og daghang taas pa nga kinabuhi ang Kulgab. Sa ngalan sa Winsman Department, thank you sa imong kayo Kulgab. Salamat, happy birthday. Bril, happy birthday, Bril. Sukat pa sa una, nakupat to sa midter ko. Ang karon ay mong matasan mo ng gyapon. Salamat kayo, Bril, sa ang karon nakupat ta. Nagbulag ta sa impisay. O happy birthday na lang. Salamat. Makakawing litson. From Winsman Department, happy birthday Kulgab. Maayong gabi, boss. Unsa may mensahe nimo sa atong amigo nga si Gabriel sayang mag-birthday siya karon pa sa buwan? Uy! Birthday na ni Boss Gabriel eh? Oh, birthday kayo. Oh. Boss Gabriel Espera, happy birthday, happy 60th birthday. Oh. Daghang salamat in behalf sa MPSI, sa Operation Department. Boss, di gid malimtan ang imong kamayong tao diri isip trabahante diri sa kumpanya, boss. Unda malipayon kasi imong birthday, kauban na imong pamilya. O May vitamin mo. imbita amin nimo. Bitaw. Happy birthday, boss. Mao ra to? Kanara kay lisod kay musing makahila ko. Hilag ko na gani ko. Brel. Happy birthday sa imong kasaysinta. Ayaw ka balaka kay nami regalo si mo. Takuri sa kuop. Amo niya ta si. Enjoy si mong birthday pohon. O God bless. Mabuhay ka ng marami. Hanggat gusto mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Daddy Gabriel. Birthday tayo, Gabriel. Sa Happy birthday, Gabriel. Happy birthday, Bay! Uy, Birthday ko. Happy birthday, Gabriel. birthday mo na talaga bukas, Gibon. Gibo mo bukas. Yan, happy birthday. Sana dumami pang dumating sa buhay mo ng birthday. Happy birthday, Gabi. Happy birthday to Gabriel. Now, tamayin mo panglawa. Tagal sa taas ay kinabuhi. Pawanin mo sa tuwing dapat sabihin silang happy. Dito lang sila mo. Kaya nada ang apo na sila sa pagkong si Awa. Happy 60th birthday. Birthday, Maria Gabriel. More birthdays to come. God bless you. More blessing. Happy birthday. Birthday pa rin. Now, permanente. Alagat apo. Importante din at mga apo kaya ito sumusunod ato. Ayaw pang waraya. Hindi ka mawala pag-asa. Nananapin birthday ko. Tagang pakitahin birthday na namo. Ako sa kasi ng buho. Yay! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Gabriel.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Col. Chat. Happy birthday, Abby. Birthday, Col. Happy birthday, Abi. Enjoy the perks. Kumusta na tayo senior? Enjoy sa imong retirement. Hapit naman mahuman imong apartment. Happy birthday. God bless you more, Abs. May you continue to receive God's goodness and mercy in your life. Happy birthday! Happy birthday og Merry Christmas. Enjoy your day! Merry Merry Christmas! Happy birthday. Happy birthday, Kuya. Happy birthday. Ano, Trega? Happy birthday, Kuya Gab. Happy birthday, Kuya Gabriel. Happy birthday, Tito Gabriel. May you have more birthdays to come. God bless. Mayong buntag, Kuya Abe. Happy 60th birthday. Tagaan lang ka og mayong panglawas. I miss you so much. Miss ko na kayo, pamilya. Happy birthday. Mula sa Cabuyao, Laguna, binabati ka namin ng Happy 60th birthday, Kuya Gabriel. We wish you a good health and more birthdays to come. God bless you. Kuya Gabriel, happy birthday. Ingat. Kita pa tayo lagi dyan. Oo. Happy birthday to you. Merry Christmas. Ayong muntag sa inyo diha. Oh. Morning. Happy na birthday pa. Merry Christmas pa. Oh, happy birthday, Gab. Happy Sana malasing mo ako. Pero layo man, di na lang siguro. Happy birthday lang diha sa inyo. Musta lang mo diha. Kami, mo lang gyapon na si ate ni mo. Naidagkang turok sa lawas, dialysis. Pagi kinubuhi siguro. Happy birthday, Gab! Happy birthday. O Lilia, ang damig ko ana. Ang damig si Kitty diha si Gabs para sabay blessing sa bahay diha. Oh, happy birthday ha, happy birthday. Happy birthday and Merry Christmas. Happy birthday, Uncle Gabriel! Uncle Gabriel. Ang wish ko ay sana'y malasing mo ako. Good health. Kay good health. Salamat kay sa tanan, Uncle. Mahal ka namin. Mahal namin kayo. Mahal ka Scarra natin. family. Salamat sa imong kinabuhi ko. Happy birthday again. Happy birthday, Papa Abby. We love you. Happy 60th birthday, Uncle Gabriel. At sana maging malusog lagi. Thank you sa pag-aaruga nyo sa akin nung nandiyan pa ako sa Davao, sa tibong ko. Thank you, Uncle Gabriel, Antililla. And then, sana maging marami pang blessing na dumating sa inyo. Thank you. Amping sa trabaho, Uncle Gabriel. Thank you. Happy birthday again. God bless you. Hi, Col. Happy birthday. Wishing you more birthdays to come and stay healthy always. Hi, Col. Happy birthday. Hi, Uncle. Happy birthday. Hi, Col. Happy birthday. To Mr. Gabriel Ispira, happy birthday to you. Inapunta nga sa kanunay anakas sa mayong panlawas paingon man sab ang imong pamilya
hinapunta nga sa kanunay magpadayon ikaw sa pagtuo pagsalig nga na sa Ginoo, maskin adunay mga pagsulay gayud o usahay nga modangat sa atong kinabuhi, ikaw sa kanunay unta nga magasalig nga na kaniya. Once again, happy birthday and God bless you always. Ako na si Manoy B. Ampo lang ta sa Ginoo B nga daghang pang birthday nga moabot nato. Unya ay ka paano B kay gimahal ka namo sa kanang so. Yan, happy birthday. Gabriel. Be, happy birthday be. Tagagagtas na kinabuhi, ug may lawas, di ka tagag nga tukit-tukit lawas. To be, happy birthday. Hello Gabriel, B, happy birthday B. Mag-16 na ka, karong mabutay nga December 2024 nga. Tagapatagtas kinabuhi, tagapatag ng lawas. Salamat kayo B sa imong hatag na grasya ni mo po sa mua ng tamang bukaw. Sa imong arto B, salamat kay B. Be, birthday be, kailangan dagan pang birthday mabot si mo ha. Bilang ito yan. Happy birthday be, God bless. Ngayon na mayon dagan niyo diya sa tuwang pamilya. God bless. Thank you. Happy birthday. Good morning to all. Happy birthday sa akong pinakakusgang igsuon na si Gabriel Espera. Hinaot nga tagaan kag mayong lawas ug daas ka kinabuhi ug daghang pang birthday nga moabot sa imuha. Happy birthday be. God bless. Happy birthday be. God bless and good health and Merry Christmas in advance. Happy New Year. Thank you. Hi, hello, Brother Gabriel Yapi Espera. Happy birthday to you. Manghinaot ko nga ika magbago sa amo ang mga igsuon. Sa unang panahon hangtod karon mao gihapon ang imong batasan. Wala ka nakalimot sa imong mga manghod o magulang. In short, imong mga igsoon. Bisita gihapon ka sa amo. Manghinaot ko nga di ka mausab akong ways na hatagan pa kag maing lawas ug taas nga kinabuhi uban sa imong pamilya. Happy birthday o Merry Christmas, advance Happy New Year. That's all. Thank you. Ano man yati? Be. Happy birthday sa imo niya. Senior na jud ka. Niya to balang panahon. Abot na jud ta lang may dara. Kami po kalau mag-abot kami lang senior na pud mi. Happy birthday sa imo niya. God bless us all. Happy birthday, Kuya Abi. Welcome to your new journey of your life. Enjoy sa 20% discount naka. Happy birthday. God bless you. Call, mga begol. Happy birthday, Call. Happy 60th birthday. Dili pa na ka na lang imong maabot nga idaragol. Taas pa kinabuhi. Padayon lang sa mga kamayo nga tao, Call. Happy birthday. Happy birthday, Call. Happy birthday, Uncle Abe. God bless you and more candles to blow. Once again, Call. Happy birthday, Gabriel Espera. Thank you. AKA Philip Salvador ng Tibongko. Happy 60th birthday, Uncle Abi. God bless you. Birthday, Abi. Uncle, Happy birthday. birthday. God bless. Yes. Hello B, good evening. Congrats B, natapos mo na rin yung work mo na nakaabot ka rin ng 60 years. Lolo na B, congrats po B, sa haba-haba ng panahon, marami tayong pinagdaanan. Pero saludo ako sa iyo B dahil sa iyong kasipagan at mapagmahal na asawa at anak. Always pray B, humble, makamit mo rin ang iyong mga pangarap. Salute, mahal kong kapatid. Thank you B. Happy birthday, Pa. We love you. You are
love you, Tatay, so much. Thank you, Tatay, for banting me and making me a house. Thank you for building the greenhouse. Love you so much. I love you. Happy birthday, Gabriel ng buhay ko. Nautunta nga nakasmayang panglawas. Marelax lang ka, kalmado ka. Ingon nila, swerte ka. Swerte po ko sa imuha. Nautunta nga forever and ever. Happy birthday.